Kok swng phaidi bono kisa. Acha, acha. 17 poribar voter mane chwng phaiwi ro mane chwng Tipra Mothani phaiwi chwng cylinder rw phaio. Mane chwng Tipra Mothano chajakya. Agi bo party tongmani? Agi bo ang BJP tongo, BJP ni ang Tipra Motha thangkha. Tabuk khe koi poribar phaikha? Abar chwng chaya wngwi no Tipra Motha mane chini leader rok mane je tinai rok, tiphang rok mane chaya. Ang bagwi chwng tabuk BJP hai chwng phaikhe join rw phaikha chwng. Tamo norok BJP phaimani, BJP o membership rok de tankha, abo hai rok ma tankha? Tankha chwng tabuk. Tankha na? Chwng 17 poribar bahai wng phainai tabuk. 17 poribar taibo tamo kha? 39 voter. 39 voter na. Taibo phainai abo hai rok kono? Taibo phainai chwng bwskango taibo phainai. Tai phainai na. O parani mung khe? Mokhai Rosmani para. Rosmani para. Ani bumung kisa sa. Ani bumung khe Don Kumar Tripura. Madhukrishna ani. Bidhan Sabha bo kwlai? Korbuk. Korbuk. Korbuk na. Bwswk number booth ni iglamo? 32. Panchayat khe? Panchayat khe Patisori. Patisori. Acha, tini mano twiye udduk laiye joining khiri ha, abo tei sisa sak nai. O, tini khe jotono swkang hambai. Tini khe chini Bharatiya Janata Party ni Sodosyo Pod Abhijan ni special drive. Oro tini chini Janajati Morcha State ni General Secretary Rabindra Reang Mahasoy ebong core in charge hisabe ani oroni MDC Kongjong Mok Mahasoy, borokno twiyeno tini first Rosomoni parao 17 poribar birodhi dolni 39 voter tini chini Bharatiya Janata Party ni sodosyo pod grohon khe, ebong bwskango borok koyek din ni bisingo tei ekta dol bekunai boro dhoroni dol. Hwnkhe asa khaio je chini songothon ebong chini Bharatiya Janata Party ni nahimung bwskang taha kaham wngnai ebong o sodosyo pod ni abhijan ni madhyome no chwng success wngnai hinwi asa khaio, jotono no hambai. Boni brangni to je haphaimani pore tre pore bang rok phaima abo kuno asi rok bang phainai. Bo 9 number booth o pho tongo. Tini no salai phaio borok pho prai 75-76 poribar, prai 250-300 moton voter. Abo birodhi dol ni hoite no phainai. Bibhinno jaga o tao porjonto je chole tongmo khnama mote khe prochur poriman se birodhi dol ni bro BJP o phai man bai prostut. Chini kintu ekta jinis chwng ei sodosyota pod obhijano prottekti grame grame para para thange je chini nahimung ebong je Bharatiya Janata Party no je jonogon rok je ha tongmo chwng ta motamuti jotono siya ebong chwng bonono chwng success khainai ebong bwskango chini Bharatiya Janata Party no chwng successful khe man bai chini target to. Bwsa family phaiye membership rok grohon khe bai ala BJP phaiye? Tini to 17 poribar, 39 voter tini join rwkha ebong oro kisu chini dol bo tongo, abo bai khe motamuti oro tini 50 ta, 50 jon membership wngkha tini rok. Tini je phainai rok khe bo main leader de na emne sodosyo rok de phaimikla? Main leader bote panchayat ni member rok se tongo. ADC ni panchayat member rok. Bumung. Acha, mung rok sisa saga de brani list ni. Eko bo. Bo ni mukhe Chingsa Mok. Tipra Motha ni member, Gausabha ni member. Obo khe borok khe Tipra Motha ni leader rok. Borok ni tangphang. Bo kaisa. Oro tei kaisa tongo. Yang bwskang phari. Phari, bwskang phari. Borok no kintu oroni sorba sorbi twi dulnai rok. Post. Post rok bom hai rok tong. Post to, bo to post to twma sanai ba borok no. Nong post twma tong, Tipra Motha twma daitto tong. Kaisa sake hamu. Ang to bono bo sijokya, lekha pora bo ya, ang bono sijokya. Bo sina borok kisa sadi bla ang bo to siya. Tini kwmano twi udduk laiye, tini joining khe mekla abono twi sisa sak nagri. Tini 43 nong, ne, Korbuk Bidhan Sabha Kendro, Rosomoni Para, 32 nong booth o, tini actually, tao Bharatiya Janata Party ni je special je membership drive, abono twi ano Pradesh ni tano daityo riha, ro Korbuk Bidhan Sabha, sei hisabe tini ang prothom ro agomon. Phaiman poro tini aini mondol president Otindra Reang Mahasoi, boni uddogo ebong boni prochestao tini chwng ro phaiye joining plus Tipra Mothani tei jara phainai rok, borokno 17 poribar 39 voter borokno chwng membership o rinai hai sigi. Ebong borokno dolo pho chwng joining khe laha ba dolo borokno hadinai ha ebong membership riye. Ang bai ang khakchangmo ebong agami dino oro duita success wngma success wngnai ang asa khe oro Bidhan Sabha o ebong already aini roni mondol president da Otindra Reang Mahasoi bo already sa bwskang bo tre boro dhoroner tre onek poribar phaima chance ebong already kok wnglaiha. Ang khakchangmo bodi khetre phone tongye tini special drive motamoti haro chwngro tabo jaga no prai 50 ta membership chwng already khepaiha. Branam saro membership rok khe ha toksu jora. Toksu jora ro tini ro chwng motamoti 50 ta moto chwng khe. Tini sansi. Tini ro bisingo. Boni pore tongo 40 ta. Tai bwswk tongkho, emni. Boni pore 40 number o. Boni pore tawo program tongo 40 number o tei khe program tongo, chwng aro thanglai sina.